Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun dem neie Pokémon Spill Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 5. Voilà, et kënne mer endlech an d'Schoul goen. Mir si jo lescht Kéiers hei stoe bliwwen. Wéi gesot, ech si scho mol richteg gespaant, wat eis Course wäerte sinn. Ok. Alles esou am orange Stil. Bah, den Numm seet et jo schonn, Orangenakademie. Ok, d'Entrée. Ok, dat heescht heibannen däerf een net kämpfen. Dann hate mer hei elo erëm den Direkter. Jo, et war scho wierklech de Wahn. Ok, hatt huet schonn Champ-Rang. Ok, Signor Jim ass dann eise Schoulmeeschter, wéi et ausgesäit, respektiv eise Professer. Ok, eent A. Dat heescht, mir ginn an d'eent A. Dat ass eng gutt Fro, déi kéint ech Iech och zum Beispill stellen. Wat hutt Dir u Pokémon gär? Ech perséinlech, wéi gesot, ech hu jo schonn drop gewisen, alles, dat ass natierlech. Dat ass elo e gutt Fro. Zil fir d'Zukunft? Ech giff soen, ech weess et fir de Moment nach net. Obwuel, e staarken Trainer, dat wär och net schlecht. Mee ech giff soen, ech weess et nach net. Genau, et ass dat. Kampfkurs teilnehmen. Okay. Naja, da komm mir ginn e bëssen hei duerch d'Schoul, respektiv duerch d'Akademie. Kunden, okay. Naja, mir hunn dann op verschidde Plazen esou Ausrufenzeechen. An hei si mär selwer. Ech gi soen, hei ass den ee Jong, dee mer virdrunner do getraff haten. An ech gi soen, komm mir ginn och einfach an d'Proffen hire Raum. Ok, esou verbréngen d'Proffen hir Fräizäit an der Schoul. Nummer eent. Natierlech. Ok, kréie mer dann eng kuerz Erklärung zum Champ Rank. Ok, dat heescht wa mer dann hei d'Liga gemaach hunn, dann hu mer automatesch dann den Champ-Rang. Ok, dat ass jo awer eng ganz interessant Lehrmethodik hei an dëser Akademie. Ok cool, kréie mer vun hier alleguerten d'Donnéeë vun den Arenaen. Hei hate mer se dann alleguerten. Wat hu mer dann? Ganz séier iwwersprangen, vun uewen erof, normal Waasser, Käfer, Psycho an niewendrun Geescht, Äis, Blëtz an Pflanz. Ok, interessant Typen als Arenaen. Ah cool. Der Weg des Champs. Ass zwar richteg interessant gemaach dat Ganzt. Wéi gesot, däerf een och net vergiessen, d'Spill soll jo Open World sinn. Dat heescht, esou gesinn stinn eis hei guer keng Grenzen. Déi eenzeg Grenz si mär mat eisem Pokémon. Ok, wat sinn hie nach? Maja, da gi mer elo bei deem aneren, op d'Mensa. Gi mer mol kucke wat hien wéilt. Natierlech. Natierlech, wisou net? Geheimgewürzer, ok, dat kléngt jo scho mol interessant. 5 verschidde Sorten. Ok, an hei ginn et dann och Herrscher-Pokémon. Dat ass nämlech e Begrëff, deen eis elo vun deene Virgängere, jo, do hu mer hei déi Monster von Zone Null, sonderbare Pokémon Zone Null. Dat gesäit e bëssen aus wéi e, wéi, wéi heescht scho méi deen Elefant do, Pampi seng Weiterentwécklung, Damieplex oder esou eppes. Nee, Donphan, esou ass et, Donphan. Dat gesäit aus wéi e komeschten Donphan. Also bal. Dach, voilà. Entfernt den Pokémon Donphan. Ok. Interesséiert mech awer elo, wat dat alles kéint sinn. Natierlech ech da. Ok, an da kréie mer vun him och elo markéiert. Dann zeig eis. Ok, 5 verschidde Plazen an dozou ass dann een Draach, den anere Bueden, Himmel, Steen a Stol. Coolen Titel hunn se awer, D'Herrscher vun Drachentäuschung, bebende Erde, weiten Himmels, verborgene Stahls an Steinklippe. Ok, sinn ech dann och do drop emol gespannt. Der Pfad der Legenden. Cool. A mer kréien e klengen Kaddo vun him, well mer him nogelauschtert hunn. Also ech muss éischt him e Kaddo ginn, bei där coolen Info wat mer elo krut hunn. Also do paakt eis dach bei jiddwerengem den Ehrgeiz fir no deem coolen Donphan-ähnleche Pokémon ze sichen. Voilà, an dann hätte mer hei mol alles. Ah, willkommen. Ah, okay, mir kënnen dann och hei an der Kantin e Bréitchen iessen. Wéi mer aus de virleschter Folg gesinn hunn, ass Bréitchen hei e bëssen den A und O vun allem. Ähm, wat hätte mer hei? Na komm, einfach schon nëmme well den Numm sou cool kléngt, en Inferno Sandwich. Ja, den Numm seet et jo awer schon. Okay, cool. Da kéinte mer nach hei bis an d'Kiche kommen. Ah, eisen Telefon. Wat? Gehackt? Ah cool, mir kucken och béis. Jo, déi hu mer virdrun nach kennegeléiert. Okay. Dat ass richteg elo. Mir hu mol knapps Team Star kennegeléiert, respektiv zwee Rüpelen an elo hu mer hei Cassiopeia. Dat ass dann hei Biet fir. Mat hir ze verbannen, fir si kënnen auszeschalten. Jo, natierlech si mer de Richtegen dofir. Ok, mer mussen eis net entscheeden. Dat ass genee wéi de Pepper. Ok, bis zum nächsten Mal dann. An hei den Direkter och. Oh pardon, ech wosst dat doten elo esou direkt net. Ok. Wéi? Ech hunn en dach eréischt elo an der Kantin gesinn. An elo solle mer erëm bei him an de Büro goen. Ah, da gi mer emol lass. Normalerweis misste mer ja jo dohinner kommen. Voilà. Ma bis elo jo. Genau. Okay. A wou ass dann déi Frëndin? Okay. Professor Antica oder Antiqua. Ech géif soen Antiqua. Ok, Zone Null, dat wat mer virdrun am Buch gelies hunn. Dat heescht, dat ass dann déi gestréchelt Plaz op der Kaart, wou mer och scho gesinn hunn. Ah cool, eis Matriculsnummer. Genau. Wat huet dat elo mam Koraidon op sech? Okay, hatt kennt de Koraidon. Okay, et war an hirer Obhut. Genau, jo, vum Papa. Ma natierlech. Ok, maja dat ass jo awer cool. Dat heescht mir kënnen d'Koraidon dann behalen, respektiv souguer him hëllefen. Ja, gutt Fro, Direkter, gutt Fro. Dat mécht mer scho liicht Suergen, wann ech esou Saache schonn direkt hei am Ufank liesen. Si mol gespaant, wat eis alles wäert erwaarden iwwert d'Spill. Ok, naja, dann kënne mer jo. Ah, d'Emilia kënnt eran. Ok, mir kréien och elo nach eis Kummer gewisen. Dat ass awer praktesch. Dat ass pure Luxus, wëll ech just erwähnen. Eng Kichen, e Bett, pas mal. Ech huelen mol un, hannert der enger Dier wäert entweder de Gang oder d'Toilette sinn. Ja, genau. Dat selwecht ass och jo bei mär. Wann ech schonn um den Eck wunnen, dann bräicht ech u sech guer keng Kummer. Tschö mit Ö, seet se. Na wéi cool. Ok, dat ass jo richteg cool. Eis Kummer kënne mer da elo e bëssen ronderëm wullen. Voilà, dat hu mer hei. Eis ganz eege Kichen. Kënne mer och nach léieren. Kënne mer hei Kleeder wiesselen? Nee, hei hu mer näischt. An ech huele mol un, hei kënne mer da schlofen, oder? Maja. Federn ze fallen, auszeruhen. Ah ok, mir solle carrément schlofen. Ok, d'Spill seet eis carrément, mir solle schlofen. An hei zum Badezimmer, propper an uerdentlech, definitiv. Maja, dann schlofen an let's go. Wéi? Wéi, mär loossen en net schlofen? Ok, d'Regie seet carrément, mär sollen einfach elo späicheren an dann däerf de Männchen eréischt just bei der nächster Kéier schlofen. Maja, an ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Eise Partner Ale Reservoir net vergiessen. Tschüss!